si lo hei zu Miersch, mir waren zu Recken ënnerwee an zu Recke war de Muere relativ zolidd. Elo si mer op Miersch gefuer komm, well mer héieren hunn, hei wär et méi graff. A wann ee sech hei sou ëmkuckt, Lycée LCD Miersch, hei ass normalerweis e Street-Terrain, wann s de eriwwer films, ech géing soe knapps e Meter, vläicht e bëssen iwwert e Meter héich. Hei sinn och Leit, déi hei wunnen, déi gesot hunn, am Keller 26 Zentimeter héich Waasser. Mir hunn e puer Mëtschen dobäi. Ech mengen, da gi mer dohinner, gi mer de Leit déi mol e bëssen Opmonterung, gi mol kucken, wéi d'Situatioun dann am Keller ass. Ab wéi vill Auer war et da elo wierklech, wou Der gesot hutt, hei do huet ee gemierkt, elo gëtt et brenzleg? De Moien um 7. Haut de Mueren um 7? Ja, ja. Okay. Do, et war schonn éischter, datt et héich war, mee de Moien um 7 ass et wierklech lassgaang. Okay, dat heescht an Moment, dat heescht, et leeft net richteg of, datt. Nee. Et kënnt ëmmer nëmmen derbäi an derbäi an et leeft net af. Kënns mam Meter kucken, wéi et pro Stonn, pro Zentimeter an d'Lut geet. Ah, et geet nach weider erop? Jo, virun zwou Stonnen hat ech dobannen 20 Zentimeter am Keller, elo sinn et der 25. Lo musse mer emol waarden, datt et ophält mat klammen, datt et emol ufänkt e bëssen ofzezéien an dann dréie mer d'Pompel un an zéien de Rescht eraus. An da fiers mam Container bäi an du geheits alles ewech. An huet och nach gereent elo de Moien, dat war jo immens. Ja, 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 ja. Ja, da si mer nach derbäi, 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 derbäi. Sou, da géing ech soen, Clausen, meng ech, gesäit och net vill besser aus. Komm, mir kucken mol eng Kéier direkt eng Kéier hei erof. Also ech mengen, hei gesäit ee ganz kloer, a wann een an déi Richtung kuckt, do gesäit een ënnert der Bréck, also normal, jiddereen dee scho mol a Clausen war, dee weess ganz genau, wéi héich respektiv wéi niddreg dat Waasser eigentlech ass. An elo momentan, wéi mer gesinn, méi wéi héich. Ass schonn net ohne, schonn net ohne. Komm mir ginn enk op d'Bréck kucke just. Ech hu eng Reejackett un a keng Kapuz. Clever, clever. Ech mengen an déi aner Säit, do gesäit een am Fong geholl d'Gitter. Dat gesäit ee bal net méi. Et ass awer elo limite, wann e bësse méi héich ass, dann kann ech mer virstellen, dass hei och d'Waasser bis op d'Strooss leeft. Mee bon, hoffe mer mol, dass dat dote geet. Sou, mir si lo zréck ënnerwee op de Kierchbierg. Ech muss soen, ganz éierlech, ech si bëssen, ech si schockéiert. Dat dote gesäit een normalerweis net all Dag, scho guer net hei zu Lëtzebuerg. Dofir Courage un déi Leit dobaussen, déi am Gaang sinn, hir Kelleren eidel ze schëppen. Och hei mäi Kameramann Dani, du sos och, du wäers e bëssen erféiert. Jo, ech sinn erféiert gewiescht, well ech mer einfach esou geduecht, et ass naiv, mee ech hätt geduecht, dat gëtt et hei net. An jo, bah, wéi gesot, Courage un déi Leit, déi am Gaang sinn dobaussen alles ze maachen, och un de CGDIS, Courage a weider. Merci, dass der dat alleguerte maacht an hëlleft. An et ass einfach, wat ech nach hannendru wollt hänken, ech mengen, déi Biller kennt ee jo eigentlech vun der Musel relativ heefeg, wann do d'Waasser klëmmt. A lo huet een dat zu Miersch op eemol an och a Clausen elo. Déi Biller hutt der jo gesinn, ass relativ schockant. Dofir, wéi mer grad gesot hunn, Courage u jiddereen, dee betraff ass.